Nuestra región huasteca con música de banda, con las mejores bandas de la región y los mejores tríos. Así es que quédense conmigo en esta hora y media de transmisión en la que vamos a estar compartiendo nuestra música regional. Saludos a Ara Gámez, que ya se encuentra en redes sociales, a Cristi Alonso. Hola, buen día, saludos. Ahí está. Y esto se llama Las Tres Huastecas, interpretado por uno de los tríos de nuestra región. Súbela a su radio. Kenan mas volvo tan tixtlaquilia nama palito nali timechcaquiltia nama tipewaltia seyok yancuic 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 nitlahtolmoyauatl tlen tojuanti tiquilhuia tlen huextecame inin axca. Kenan nama ticaquise tlatzotzontle catlapitzani uan tlatzotzonani campa imojuanti huelis tlen mocalihtic in moixitise uan nohkia nopeca moixitis in moyolpaquilis. Yeca mechtlapaloa miac paquilistli nano toca Onésimo Francisco Procopio uan ama techtlaquiquilis nochi ipan miércoles tonali quemasis chicome cahuic uan ticontlamiltise quemasis chicueyi cahuic uan tlahco. Ahí está su programa Herencia Huasteca y sí iniciamos hoy, primer día en que iniciamos con este proyecto. Saludos a José Bautista, allá nuestro amigo. Buen día, amigo, nos dice. Ahí está el saludito para ti, José Bautista. Wake Up Radio, despierta tus sentidos. Se mete, se queda ya. Saludos igual a Blanca Contreras Aquino, que ya igual ya nos está visualizando. Saludos también a Mari Hernández, un saludito desde aquí, desde la cabina de radio, Wake Up Radio. Hoy iniciando nuevo proyecto, ese proyecto que hemos denominado Herencia Huasteca. Despierta tus sentidos por Wake Up Radio. Recuerda mi línea telefónica 77 11 19 03 97. Puede enviarme tus saluditos, complacencias y así iniciamos. La mejor manera de que tus sueños se hagan realidad es despertando. Wake Up Radio, musicalmente acariciando las fibras más sensibles desde nuestro núcleo operativo en Huejutla, Hidalgo, México. ¿Y tú? ¿Ya despertaste? Wake Up Radio suena en todos los hemisferios del planeta a través de www.wakeupradio.mx. El epicentro de los buenos hits. Wake Up Radio, despierta tus sentidos. Y que negue ya exista los son, negue tlapalos noche a que amotocastia Ismael tenama panito nali kiashitia inin imil tonal ilhui yaka noche a que amotocastia Ismael tigina botilia se yaxi tlapaloli nepa no guampo Ismael tene aguacatitla istok tene toguampo tlapitzquet no ket nahuatilia se yaxi tlapaloli toguampo Ismael Rodríguez Aguado no kiaguasequino Tomás Golpoyuba tlamotocastia Ismael. Saludos a Fausto Bautista Amador Bautista. Buen día a todos, nos dice a Joshua Abril Hernández. Saludos a la familia Hernández de la colonia Los Cantores. Ahí está. A María Hernández Hernández. Buenos días, saludos desde Pochtla. Un saludo a todos los que nos escuchan allá en Pochtla. A doña María, a su familia. Ahí está. Esto se llama la fiesta pagana con los Tigres de Pahuatlán. El saludo para Joshua Abril. También un saludo para Catalina Alonso, que trabaja en la clínica veterinaria. Ahí está el saludito para todos ustedes. Este es su programa Fusión, perdón. Este es su programa Herencia Huasteca a través de Wake Up Radio, con bandas y tríos de la región. Herencia Huasteca. Tecuanahuatilice seis yexis tlapaloli nepa tlamachtiquetl uan tlayecanquetl uan tlapaleuiquetl tlahtorpaleuiquetl. Catalina Ramírez Hernández de Noquete Xlaquilia Nama Palito Nali. Joshua Quitoa, saludos de Norte Carolina. Qué padre programa. Gracias, mi estimado. Huachimitoti no guapo, ximitoti canocomale, tlaxcana isto no comale, no peca seto guampo, y guaya xicon matilana, xicon maana, que yo aquí, huan ximitoti guandaxle, xiquitzque motlaxpoas, huan iguaya ximitoti, huan xitlaxpanaya. Katy nos dice, buenos días, ahí estamos, Herencia Huasteca. Hoy nomás. Saludos a todos los que nos, nuestros seguidores de Facebook, a los que nos siguen por las redes sociales. Un saludito. Ahí está, una de las bandas. Somos Tigres de Pahuatlán. Fiesta pagana. Se llamó, se llamó, se llamó Fiesta Pagana, Fiesta Pagana. Wake up,